Shalom. Hari ini saya ingin mengongsikan renungan pagi bersama dengan saudara dan saudari, dan tajuk renungan saya hari ini ialah kehendak manusia versus kehendak Tuhan. Mari kita berdoa. Tuhan, kiranya renungan ini di bawah pimpinan Roh Kudus-Mu akan berguna untuk kami semua yang mendengar firman ini. Dengan ini kami berdoa dalam nama Yesus Kristus. Amin. Mari kita lihat salah satu contoh bagaimana kehendak manusia itu dalam Keluaran 16, 2 hingga 3. Dan saya bacakan di sini. Di padang gurun itu bersungut-sungutlah segenap jemaah Israel kepada Musa dan Harun dan berkata kepada mereka, kalau kami mati tadinya di tanah Mesir oleh tangan Tuhan ketika kami duduk menghadapi kuali berisi daging dan makan roti sampai kenyang. Sebab kamu membawa kami keluar ke padang gurun ini untuk membunuh seluruh jemaah ini dengan kelaparan. Ini contoh kehendak manusia. Mereka ingin makan, menghadapi kuali berisi daging dan makan roti sampai kenyang. Tetapi ini kehendak Tuhan. Dan mari kita lihat dalam Keluaran 16, 15, 16 dan 35. Saya bacakan di sini. Ketika orang Israel melihatnya, berkatalah mereka seorang kepada yang lain, apakah ini? Sebab mereka tidak tahu apakah itu. Tetapi Musa berkata kepada mereka, inilah roti yang Tuhan kepadamu menjadi makananmu. Beginilah perintah Tuhan, punguatlah itu tiap-tiap orang menurut keperluannya. Masing-masing kamu boleh mengambil untuk seisi kemahnya segemar seorang menurut jumlah jiwa. Orang Israel makan mana 40 tahun lamanya sampai mereka tiba di tanah yang didiami orang. Mereka makan mana sampai tiba di perbatasan tanah Kanaan. Saudara dan saudari, betapa berbezanya kehendak manusia dengan kehendak Tuhan. Manusia ingin makan daging dan makan sampai kenyang, tapi Tuhan mau kita makan makanan mengikut keperluan kita sahaja. Dan Tuhan memberikan mana kepada orang Israel waktu mereka berada di padang gurun. Antara pelajaran yang kita dapat pelajari daripada renungan pagi ini ialah, pertama, kita harus jangan membiarkan tempat dalam diri kita yang mempunyai satu sikap tidak berharap kepada Tuhan. Kita harus berharap kepada Tuhan, sebab kehendak Tuhan itu ialah bukan umatnya itu dibebani oleh urusan-urusan hidup. Dan kedua ialah pemeliharaan hari Sabat. Tuhan mau harinya itu dipelihara sama kudusnya, sama seperti ketika zaman Israel kuno dulu. Perintah itu masih terpakai kepada hari ini. Ya, saudara dan saudari, refleksi untuk hari ini ialah kiranya kehendak Tuhan yang terjadi dan bukannya kehendak diri kita sendiri. Siapkan hati kami ya Tuhan untuk menerima apa yang Tuhan telah rencanakan dalam hidup kami. Sekian itu saja renungan untuk hari ini, renungan kita bersama. Amin. Mari kita berdoa penutup. Terima kasih Tuhan di atas pelajaran pada hari ini. Ya, kiranya Tuhan, pelajaran ini, renungan ini membawa kami kepada satu perubahan dalam kehidupan kami, dan kami ingin terus melakukan seperti mana yang Engkau kehendaki. Jadilah seperti mana yang Engkau kehendaki, Tuhan, dan kami berdoa dalam Yesus Kristus. Amin.